Kolay gelsin Zeynep kızım. Sağ ol Tahir amcam. Şuraları bir yıkayıp süpüreyim dedim. Akşamları masa atarız otururuz. Nasıl olur? Sen çok çabuk alıştın bu köy hayatına ha? Ben İstanbul'da doğdum büyüdüm ama Karadeniz kızıyım. Bilirim köy hayatını. Ya ne diyeyim ki yani bütün düzenini bozdun buraya geldin. İyi ki varsın. Gonca da senin sayende buralara çabuk alışacak. Selam. Hoş geldin Arda. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ ol. Hoş geldin. Senden ne haber? İyisin. İyi, iyiyim. Eyvallah. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gonca nerede? Zeyno, Gonca nerede? Geç kaldın. Yani erkenden giyindi kuşandı, toprakla gitti. Toprak erkenden çıktı mı? Nereye gitti? Nereye gitti? Hayırdır Arda? Ne oldu, bir sorun mu var? Yok. Ya bir sorun yok da. Gonca toprakla çıkmış gitmiş sabah. Ona şaşırdım. Ne var bunda? Yani Tahir amca tabii ki sen böyle düşünüyorsan bana laf düşmez de. Daha dün bu aile seni hapse attırmadı mı? Sen de şimdi kalkmış beraber gitmelerine izin veriyorsun. Anlayamıyorum. Kafam karıştı açıkçası. Ya karışacak bir şey yok. Atabeyler başka, toprak başka. Hem ayrıca toprak iyi çocuk bence. Toprak, emin misin? Tahir amca, Gonca'nın çok dikkatli olması lazım toprak hakkında. Arda kusura bakma ama ben senin gibi düşünmüyorum. Bu aralar zaten kimse benim gibi düşünmüyor Tahir amca. Hadi kolay gelsin size. Sağ ol. Zeynep. Hayırdır, ne dedim ben şimdi? Arda gergin biraz. Yani Gonca'ya bir şey olacak diye korkuyor Tahir amca.